Rigirwa nebigore byonsi. Esabari yo bonchereria numero bile koletu asore ni getaseni kia Ndizi TV astogo talera abonchereria a imenesiko yoro ngorwa Gusii twasanga omugano obona kibacha getubonchereria bwabo ningi kiagete bakaimuki egetambukiro kyo gochaka obonchereria ubo nabo igo mechando kiri babiri bagwetera ase obonchereria bwabo nabo igo inchera kichinye babikirebe na soko nikibuna obonchereria bwabo ngokina bole ase keralitiko omanchumuri yangoreri bageri yabene gokwariganya ase omorobega inyora omorobega ni gogocha kiralitikoria alamisi ensa eyemone nusu ya marogoba astokoerera naki oboncherere bagende takokorekana asichinsemo imenesiko yorogongorwa Gusii ereterene Frida Kerubo inyora sinsemo tichini chandao asensema ya Facebook na bagatinya gwitira Ndizi TV News Digital na biga sensema ya YouTube na bagatinya gwitira Ndizi TV News asensema ya website na bagatinya gwitira www.ndizitv.or.ke Omanche muri elitkolia rero ni banatarire ase echire ya daraja 2 ase ngomera no munchiriria oyomo irinda chibotorera na kia chage to bonchiri bwaye bwabene goikabono iga karibu sana Meyama Samari tangoro kuchat mwakona kuru kuchoni ngambo chura bonchiri kyo gukora ase echire ya daraja 2 koni viazi no meno ne vitungu Ndibona sana omwanche muri abunegwetelingo itkolyara ni otwatalira ase chire ya daraja 2 asto guchyo sangano moncherere yiga agakora obonchereri kurende anene mono ningo agakora obonchereri bw'ibyasi nachigotorera suboime ngakia chage to obonchereri obiga bwaye nabigo ningi kiage ntakaimuki getambukire kyo gochora obonchereri obiga bana karibu sana omwanche muri na tete kumanya ningi kiage to kaimuki getambukire kyo gosoa obonchereri bona obonchereri bwane kero na chagete matekero guchake gento asenaro guika kwanyana nure meira asigete kwarangu sawa kora gento giteiga na buranyore kwa temere oskeste na kiki agerete ngachaka ko gokoro bonchorero bwane bw'ibyasi kero kende ngoko eto basemia nga akerora kore obonchorero bw'ibyasi no nyari ko bako kwenyorere ngiri yawe yakera lituko naro ntebeti lakini tali moyo nero ko eto basemia kagotebi chako uboncherere kerekende ngaiko arusidi chibesa ugachakira uboncherere ubiga bwawe aso boncherere bwane kera nacheta aso gotebeke mana nabwatebesa ande tincheti na besa guchaka uboncherere ubwane nachete nganyora basamaria bakankonya wikiranga chaka wikiranga nyore besa yane kangya bono kugura na kibago konye bono twa na bana ari gocha na nyora mbale aba mintuga bari korete byasi wacha baturika bako ebyasi kwa makubachi besa bonekero kwao niri kwa Gusii yao sini nyonye 200 kwa koraki kwa gura kendo kuchinyomba etinde kwa baiti aba una mwaigwa akere kendo bonchereri oboiga bwabo ndi bwachayete okay emyaka 11 ya erich myaka 11 no bwachake ntase chire yiga ya daraja 2 ya sega town na koleta ase town ya ngega daraja 2 na chakire kero gate ase town yiga asilaro na ndi kwara korerete yani no kurunkalendensa no seito tato midongo korali ngebyasa ebye chimbori ngonero kwa bwate bonekero boika lega sendara jambi kwa nyare kwa babo konia ebyasi inyora ngangwale gukora bonchereri lega sendara jambi na kikuwa nyota chi customer chia gari materiri ari para sera abange bagwito
igo bono bari bagweta abange oyo gweta nero gukugura nabwate customer oyo gweta nero rukugura kakene nakyo boncherere bwawe bwabetane no monekero gwachagita sense mo yebiase ngakyo boncherere bwabete ngwara rose tie faida kingi magose ngwara nyode customer kingi mana kiyabeta sense mo yao ya materi chikale chini cyane ngo kiri cintambe anene mono chindo cha kabere mawe karo kwarwe chibara cyane ko bachindo 20 to 25 egia sieki na yo kionya matuka tatu na butura kwota na beka nao ni nande mambivo ikiranga soko na chenusu egia sieki kigima nande ngaikira ngasobono ko beka sekegima na ona chagitego anene mono egika kenga nana na kikwa irete o kama ochaka kobeka gusito tebene nusu yigose ebie bigima ase moye kegima ne nusu aratingire tingaki sababu rikaruma tibe santi ale ngoro tenga bona dirina kore tange chwiki ibere nkoni nusu ya kwota wiki lakini kana gete chwiki ibere kanyabono kubutore nusu enusu omotinyo yo mabono kanya koni ya sekegima lituko nekegima lituko yekegima omwanche mulire munegwete omoncherere yegagendete gotesemia ngano nyekera kuigwire oboncherere bwabo nigo kweneki kwanyara kubago koremereria elinde kwanyara kubago kwenyorera customer asense mayani gachagite koni ebiasi kone nigale kubutora ekota yeguni kwanyara kubaga koni kurinde agacha koita akanyuki getambo kirukigo chaka koni enusu nabayigo agachaka koni eguni ngima ekera customer chabete chikomonara igo omwanche mulire nigo semibanga ase boncherera bonde bwense kera ko mukirire tambukire kyo guchaka oboncherere nere buya kwanyara kubako koremereria irinde kwanyorera customer cyabo ono kanara ugachaka kwanye ebyasi umedito bento gukwanere ebyasi mwanchi muri na kite kumanya ebyasi binga kiyogo chikwa byone no motoriro ko ni gose nebunyingi mo goshikwana nchibono nko yenda nu ichibuni nacha kona kere kende ngayo kwenda kuiko asaba bamintu bakoretaga bago supply ni chigara no kwenda nuyu naretaga iga naswa kono bono aswa kono nabo bandi bakwira chindo undu kwira motoriro ndo kwira guchukuri ngwarute biga license ma yawo nga customer nga ngwa chitukanyara ko bagukonara ni customer ekero ko imugiti gitamukero kyogo sika kurugali ese parensemo mugacha se chiro gati na kiaro customer chabe tumete kwanganyire ku rwenseme ye mugucha se yende bali ba konale temba site bakakobwati gocha se chiro ime nonyo kali bonse lakini rende ogocha kwa umera oyo maso yomo oyo nde nabagocha gago konyora tabando chino gwachita igo Yamana sana omwanchi muri yebuna togendete gusanganere omonchiririga unago tebinga ekere mu betege tambukira gasuka gochara igase chiro nigo customer chabene nyore talibaga nabo kumugwati gocha ase enseme yega bonere bya omwanchi muri yerekere bwate customer chabene kwanyara ko gochitebinga kwanganyire ku enseme yemo gocha ase enseme yende ekegera enseme yae banyere kwa bakumukira iga ase chiro ya daraja 2 asa bakorera obonchiririga onekera ko igitega iga na cyuboncherere bwabete kera korengani nagali sukware gokorera parense ni gaiga ambulance mbunga liri para alio mate abogocha korengana muna litukiriria gocokera ono ne chibuni sato chibuninye lakini onekera twacheteima bado rende nabo ko kerinya sako bangirete geke nabo konyora asense mayoko yebiasi ayang ekwateba nechigali chigo chichiareta kerkende ligo nakirire ligo limuna bone ligo ndiri stepo ndiri ali asiri koba atirire bono tutabe weekend magose wiki ibere nigo mukugurira tutabe sine chiri buisatu nya Pero tu aku kurang ligo di ngau, mambil nanti disokal ngau. Kono tote bono buna boniga. Baru tu aku lihat bias 45. Pero
oyo gokonera byao konera 47 na 46. Akero kenda no bwate chi customer chiri ogo chikwa kwa irere byasi bakogorangeri ngatoretere byasi. Korumba mbarororo. Kero kende ngo chinsemo kyogo chikwa bayirera. Tindi ko baire omonto ake esimi antebinga ntomanere ebyasi oterigete ntomanere ebyasi asigete igorioka nari nkomotomana asensemo yago ntomete ase wacha kibisai ntomete kerakende riri kwale koni eguni teteba matukane atatu bono igana kyokoni change nero rero ebono rentro jibone miake yasukire bona tenga buna lina agatire usembe kebunie monse na bona chibuni chichi chite chigakea bona utawata chibuni chichinge na chibuni chichinge echiko bagosemara gatatu yerie ye mugosemara kana gobono nabo koleta chibuni gweta nane wiki na bora nyoro na chibuni go senten Digo, asensemo yago kuno lese chiro baiga na kyo boncho dire bwa beira asensemo yago ontoreri mborense asinge ntirinde kiria geke tokonyoro maete na kike sababu togucha gutugani ebinge byotarochi kiria geke kwanyora na kikyo na kyokira ni nyasaye mbia mono asensemo yago nonye oboncherere bwire nese ningikeke rete kugutuma erindo agendera gukora igasi yago ningiye kogera no moncherere bwiriasi utaratiga kone ibiasi ogendete gwituma asikira rituko na kwene kingango kororo boncherere bwiga tingo nyara gotiga asenge nje sababu enene ntatigere ono tingo chakwira na skuru nsome kuro chibono chibese chuma tebese no kuna misini toza kwenda kirasi mo endo gosoma ngo gendo chikurugie gas na gas yetaye na kieko rangu etoma gocha kire mambi nyore nonyana mabere erinderi ngende nkoreki nsukumero bwema Mbiyana sana omwanchi muriye chinga kitongera gusanganere omonchereria kurugaiga ase echire ya daraja mbini uyo berega goterera na kyachagete oboncherera bwaya goikira abonega kuri ndo mwanchi murigereria baranyare ko bakakotesemye nganonya bonchereria bonde bensi nige bwenete ayabuna omonchereria kwagendera gwituma na boigo kwanyorera engere yago ya kiritiko ugo mwanchi muriye to basamsika to basakanyegera ndeturaso asomutimo komo kuyo kuri ndo to koira na ntosanye amanya Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. omwanchi murieria ogendete gutubwatia ase omurubiriga bw'Esabari y'obonchereria megeta sinikia Ndizi TV nende nebiro bine gukorigania ase nsemo ya kabere tiga kitogendete gusanganere Jacqueline koruga ase nsemo ya daraja mbiri oyora omonye bw'ebiasi tiga kigendete kwerana na kiachagete obonchereria bwae inyora ase nsemo tete mitandao ase nsemo ya Facebook na wakinya gwitira Ndizi TV News Digital na biga ase nsemo ya YouTube na wakinya gwitira Ndizi TV News
Karibu sana na ndi Jacqueline. Hana ndi tote yo mwancho murigere aibuna omonchereria. Ndome tetalia ibye kwa koni bya cia sechire iga ya daraja mbili. Na kekero kurigereria sensemo ya competition na kire. Ntindi kurigereria nare tindi kona kurigerera nyalebe na kiao ni nasanga byacha te biasara byane indi nyumba ngite ngikengi goregas sugume goikera chinsa chichana chigoika saa 1:30 ngano lengende nyumba. Ayabona buna Jacqueline naende obwate familia sensemo yabo nakyo kole ngano boncherere bwabo nabaiga sen familia yabo. Konyaranda sengencho kono nyumba saa 2 inde saa 3 nagengo ikagaiga ba saa 1:30 okonyona na ngaire kwano rero ndiri ngende kwariga no ni ndali. Akirikenda se familia ungo kugusira so boncherere bwiga bwabo. Ase familia ne aso boncherere bwane ase familia bono manyete igaiga familia no mwako na akori gasi yinga na nche no boncherere bwane bwaiga echiro keragene ngo support yaro commenter na ga stoki ase kwa bile kucharo ara go support yo tingonyara gokwama ase ngencheke no ndakwame no embu na bono iga ase biasi biteyo tingo kwa mase nginje na bege to bwa mato buya na baba kole to musigo abwa sense me yero tingo kwa abongo komentera le stock diraro lile yake ile ora komentera muga kale na manyenge stock lero ne karona lero gosete iyo yake imama nje tagenda tego sanganere Jacqueline kiagendete koerera na kio boncherere bwae bogendete ko bagaiga sensemo ya daraja mbili gwatata ebirigoro yo korosio bwa matobuya ne chi supplier siago bokarkene na ba koletro muzigo barako bekera bwa goteikora onyo menya goteira na ibisebeza ese miake ngana na kikwa bere ko gokora igo. Okay. Abo tobwate chingaki. Ndobwate chingaki. Aiga bono totebe asenseme muna turiga naro ara ike chiro sachinde muna ria kero musigo bolete tari go korigere awa tayinge gento gioka koimuki igoro ni chibesa asi monye gali chibesa nero musigo umagoika nainga kino inchira bora nyore abongo sabonye timbu ati goikira inga kikene nchenyoro musigo nganchenga abantu bana. Nte tosemi omwanchi omurigereria ose omoncherero nde bwensi olio le iskogari inki mbuya kiborororo ase ogorosi bwa mate obuya na bali bagokoreta review egento ndabatebie bantu aba bagotoretera mesigo mbali bantu babe bara bantu abaya ekero ogosari obwamate burioka na limo liorimo gochiamo yaya na musigo batogokuna no ne chire iyo bakosarende ero bakogosarenda lazima mubwatane nyoroko ebias 20 make sure litukerimo mambi yae mwechi besenus mambi yende mokirie arafu nande mogoike chiro yende tobwadideni kose no twaro kumubalira chionsi nande mwachaka fresh mwagenda. Ndemana sana omwanchi mugere chingaki ogendete kubwatia umurubire gabwe Esabari yoboncherere chingaki ogendete gosanganere Jacqueline nagendete gotosemyanga nere buya kwarosi obwamate obuya nabali bagokoretera ebintu buna era sensemo yaye asensemo yokonya ebiasi nigarosiri obwamate obuya nabali bakomoretera ebiasi ekyagera asichingaki chinde na bebese kobora banyara kobaga okwegena nabayo kogotiga kwa moneri ebintu na moncherere nde bwensi Jacqueline mechando nero gwetera so moncherere bwabo aibuno moncherere bwebiasi mechando kiri ogo chigwetera aso moncherere obotogokora ekero ego ikari kwa bekiro musigo nse nde kwanere buna sensemo yana nabe kiro musigo nse umusigo yo ongurire kibesa sajindo maita igakera tocheta tagi kwa itario katoko kumubuku na kero ko urire kibesa to kwenda
nda kwera somo nyene nga musigo wonsamba lasimo mwaji wa Stia Jones ego se mugambe mwigwane ne rasiboke akona chere osega go siboka go tebya ta koletere no biasi bikega nusu okoreki ego so irani nyore chabuto kachinyinge oirani Kerkende Jacqueline ya sensema ya kwanya kolete biasi bibunde bikoletera asara na kiesema yabo yabe kole nkogunda bire biasi biro nkogunda bire bakero byagundire Ono nande to cha koirorera ose of course biasi biro bikende gyons asense me ite sense me yenda gire mite bitoko ni biro nkogunda bire akino kolemerera titori go chigotikanga bono ko babyagundete otige ya nabo kogendera nandi mambi ndigo kogundira na byakogundira rero ya mambi nabo go chonyore kwanyorire byoni ese chibastiri chia rueto nando irani Jacqueline nto metenga no bwate chi custom bale bali ogo chakwanyara kwanaranire na barabu bacha bago teikoranga korambikire byasi ninchengorete bagenda nebesa yago aya sense mo yago na kiyabe twanalibe abo bago chabata bango koleterande lakini tago koletera nabako genda lakini dende bono nero maite igo nore kabwa to moyo yo oiro musigo tako moretera tako irani tibesa na utokonyora sara kile ndina na utokolemerera bado Jackie nyekero kolenganyo bonchoriri oboiga bwebyasi no bonchoriri bondo nakyo kokoligere Okay, nche bonchoriri bono toro chinche na naliro bobwane inda naro bonde gochiga no lakini bonchoriri no bonchoriri egento manyete kerokyo dotandusio bonchoriri bondo bwensi no bonchoriri nabeko nyarika na onde bwensi neba no yokoni nyanya gwesege tunguo binte byonsi pi bibwata matera asense mo yago nakyo chi quality ni chi customer chiago customer chirianyo ibintu mbiro go chigwa para kwa ene kinga kichi customer china ende mambi services chirio ko mambi na ende chiche ngike lyo go chigwa para kende ngengo sinakora mutatiga rende keracha mubekere buya mugesere ankina kako genda gakuonu n'umuntu okono gakonyore faida na bakoirana lakini biko musamba tagocha nonyo gukwana buya ne customer abwarote ntogosinyana kweke ima omwanche muri yamne gwete Jacqueline agende takota senyanga nero bya gwakwana ne chi customer chiago buya na boiga kero ko baoneri na kwa ene kingango chibale konyora faida so bonchire le boli bwagocha nabo konyara kaboko kuru obokoreri obuya na boigo na limambi na aro baranyara ko babakoirana nsema yaye nigakwane kina abantu bali bagocha kubura ebyasi nigakoba akoba obokoreri obuya asakwane kina na ende mandi ngoleka bale chi customer chiago asense yago Jacqueline nasamba tukale bosio natocha konyara Jacqueline yiga okonyo bosio se vision yago chimutu wabo omonjele bwebyasi Jacqueline ngaitora amanyara bono maete sai tukonyara gukwaranga ngayora bere lakini akadunya sara tugore chinga kyo chimutana oranyo nje yunko be sapra na boranyo nje ginko ni ebyani gonere byakero moncheri yo twara maroro gochibuse aso boncheri yo wigogo kora tobe togote yo munche murigereria nga ebyasi mate monche muri na tete komanya nakyo gochikone ebyasi bibyago motoriro endo na ende igori kyo ligo gochikone nabankon byos muntu gachiro yo koirebuni na bakoira yo koira ndo goso motoriro na bakoira kerkenda sense moyeli gori na kiero embono buna bono iga because imbire iguru mbiri raisigo so monto ababaito bakawaida kubigora senge buna bono motororo 150 endo ere 600 nande yeta keire bono aseli gori erigo chiwasori asokire bono gutimambe ndo ebe 700 iyoro che ko bwako asabanta baito aseke wange kigita abatolense
umuntu atanyare kurusira sese nando sikunguri ebiasi ta kurusimia 7 anguri ko bero bwako Jacqueline ntororanga ngaki ya bwango ina mafuta na nyara ko bakago na supplier se abako yebye sintoma itinga tali yoro ngorwa gusiba go chibayo asina ro bago chibayo ekara babalete ne ligori lili igoro inugu na bonchire mwacha mwa menta na inuli igori ekara mogo te chi customer chino na kichi ko respond bago teba ba ko nyara kura singe jobo mo basi to kubaira goti no boko kwa sababu no sakoli kire ngenteke mentete kende kiyo kire chip anya ne chibando bana chiri 180 to 200 bono nakero ko batebi abande mbali bakuwanzira nange byakongire abande mbali bagoteba rende mata abantu bonse taribonse barakuirire ko bangane ke mana goteba abanda bagoteba ngabono wisaransi ta uigete wagatire nyomba mugasotori waka bon bama abange amange barakwana lakini rende turikonyara kwera ni muntu basa mikiora nyara ko bagokoru go chiaso monchiriro ne bwensi uri ko ligere pisco gali anene mona uri oro linga ibinto byabere bikomokongera muganiti gotigo bonchiriro bwaye na kiora nyara ko bagokomate anene mona nayo monchiriro bwe byasi ko bere gase chiro kwara liralio gwetera ase chiro kwanyere mitane lyo gwetera na kiora nyara ko bagokomate pisco gali nchabantu bos abato kokoro bonchiriro bobweito ko badabitore mereri nekero twaremereire tari matukonsi tokogana tobe ko faida mubu faida rinde na bakonyora tobwati toremererie tonyore keriegeke goikira rinde kigwango geike ntosekererwa mate na bokoira na iso mate ara akora mabo bontoreri bwa musinyire bono mai go soiro okora kunchukana na toremererie mbake emesigeche ibintu biranense bogi mabogenderere mondara taka Jacqueline atakoliye byasi daraja mbili yara kanyo nonde chiro ime market no ngobera ange no marango ange igo no inde yake yima o manche omurigereria oinere Jacqueline korega se chiro ya daraja mbili unabereka kwa tosemia amange kortoga chagete omurugiriga oikabona iga inyara sinse mosiche mitandao sense ya Facebook na bakatanya gwitira Ndizi TV News Digital na bega sense ya YouTube na bakatanya gwitira Ndizi TV News asense moye website na bakatanya gwitira www.ndizitv.co.ke oika weekend na aro manche omurigereria totalere omonchereria onde nera nyara ko bagago tosemia amange igoro yo boncherere bwaye nyara ko batokwimanya amange na kiya cyage to boncherere bwaye nabo igo nchera kichinya cyo gokinya oboncherere bwaye umanche murigeria go kuganiria omogoroba omuya oikali tukolinde chinsabune chiga nabo igo chinga kibune chiga nyara ko batogwesemia amange